tayo. May binignit. Ito pa. Open. Apa? Lang ka ba tayo? Mag-fishing na tayo. Siya, sige, kapila nang nanawag. Sige, kakao. Kanay. Ako na katungkod. Hello guys! Siya gusto mag-fishing. Ito, fishing guys. Ay, malaki kaming. Malaki ng kuha guys. Ito guys, malaki. Freeze na freeze. May kuha na. Ay, may kuha na. May kuha guys. Hey. From the sea, guys. Sige guys. Hala, kalamian na. Kalamian ni ay ubi, ay saging. Halo. Darang-dang. Maning. Darang-dang.